Puilano phai manjak phainai joto media channel ni adong-songno, chwng TTFMC ni pasao chwrwng swrwngnai tai at present je swrwng tongnai rokni bisingtwi paiphlaiya hambai yapharo. Chwng tini oro tini press meet khlaina nangmani aboni reason wngkha, lai thangjak 26 October 2022 o Doinik Sombad potrika o kaisa fake allegation rwjakmano twiwi chini kok phirokna bagwi chwng tini norokni bwskango ma phaikha. Abo wngkha, o potrika o je babe allegation rwkha, a jaga phaikha, tamo hwnwi rwkha je chwng je Tripura Tribal Folk Music College ni je swrwng swrwng tongnai, tai je pass out tongnai rok o allegation rw hwnwi chini mung twi, chini bangra twi, sabo jani saimaya borok rok, biyang twi jani abo chini mung twi borok guli kokna naikha chini bangra twi, aboni twi je o totally je o potrika o je ongkharkha, je allegation rwkha, abo totally fake, fake allegation, abono condemn khlaina bagwi tei sukrubwi sana bagwi chwng tini norokni bwskango ma phaikha. Hinkhe o potrika o tamo rwjakha, abono kisa chwng saiman thanglainai jotoni bwskango. O jaga o tamo allegation, chini mung twi tamo fake allegation swnamjak hinkhe, o jaga o Khumulwng College o tabuk je at present principal in charge tongwi tongnai, boni mung twi no je allegation, allegation khe tamo wngkha je chini aro TTFMC o je in charge tong tongnai principal in charge, bo khoroksa ojuggo, bo qualified ya. Bo bahai khe o jaga job mankha, bahai khe chakri khai tongkha, bo bahai khe college no chalogwi tongkha hinwi kaisa allegation ongkhormani. Hinkhe aboni kok phirmung chwng rwna muchungo. Aboni kok phirmung khe abo se je khoroksa bo doctorate degree complete khaijak, bo PhD holder khoroksa. Hinkhe khoroksa PhD holder twi tile bo ojuggo tongwi maya, bo higher education paijak borok. Hinkhe obo totally fake, obo wngwi maya, bini o je allegation obo wngya, plus obo chwng je pass out tongnai rok, obo bai kunu link kwrwi. Hinkhe tei kisa kok hinkhe obo 26 October o obo potrika ongkhormani. Hinkhe aswk dinni chwng tini aswk kisa late kisa balugwi thangkha chwng je obo tabuk je press meet khaimani. Aboni reason hinkhe chwng lai thangjak 26 ni simi tabukso jora chwng o kokno bwswk kubui tong, bwswk o kokni bisingo bwswk kubui tong hwnwi bono cherwi cherthani chwng kisa lerwi thangkha. Hinkhe aswk din chwng o salnwi saltamo cherwi nai naimani, je swrwng tongnai, tabuk je at present swrwng tongnai students, tai je pass out tongnai rok. Aroni bisingo kunu somoyo phano bongni bwkhao tabukso jora twi je chini principal in charge ni bagwi bwkhao mane 0.1% phano bongni thani o bongni bini bagwi kunu hamya nukjakya kho ta, chwng obo hai mankha chini je cherwi naima jaga o. Hinkhe ani je personal experience tai je chini je students rokni je opinion chwng nai naimani je kubui no da obo college o obo hai rok wngwi tongkha. Je o je sir ni upor je fake allegation rwjakmani obo khe kubui da hwnwi abo chwng cherwi nai naithani chwng jotono mankha, jotoni khugo khnakha je sir to bo always no bo chini bagwi bo chini motivation tai inspiration. Chwng bono bini kok bai no chwng sob somoi motivate bo wngo, bo chwngno inspire bo khaio sob somoi. Hinkhe je borok sob somoi chwngno motivate khai tongnai, bo se chini inspiration. Hinkhe amtwi hai borok to bini bagwi chini o college hamya wngnani abo to kunu mane proshno se phaiya ta. Tang hinkhe jephuru ni simi je chini principal in charge oro, tabuk chini principal in charge hinkhe Doctor Surot Debbarma. Hinkhe bo jephuru theke bo oro join khlaikha, chini college ni motamuti je mansak development wngwi tongo, bo kha bai khuk bai college ni development bahai khe khlainai hinwi bo cherwi bo nai tongo. Hinkhe aboni bagwi chwng aboni phol result bo mankha, lai thangjak semano je Tripura University o first time seman ni simi kaisa PhD ni bagwi dance ni PhD khulukjakha, start wngkha seman ni simi. A jaga o totally je college tongmani bisingo, je music college tongmani bisingo chini oroni Tripura Tribal Folk Music College ni simi no khoroknwi seman bai taklai PhD ni bagwi chance mankha, exam rwui chance mankha. A jaga o bo kwbangma rwng swrwngnai rok tongo, kubuni bosong borok bo tongo. Hinkhe kubuni bosong borok rokno beat khlaiwi je chini borok rok, je chini oro swrwng tongnai rok, o jaga je chance mankha, aboni bagwi o jaga o chwng bono credit ri mano. Paiplek sir ni yak tongo o jaga o. Bo tamkhe chini je student rokno je mansak motivate khlaio, chwngno kaham bujugo, hamya lama ta thani hino. Hinkhe strictly bo sob somoi no strictly no bo chwngno bujina chesta khaio, bahai khe tamo khlai man. Hinkhe o jaga o bini contribution kwbangma tongma jaga o je oro je allegation rwkha je bini thani bo ojoggo, khoroksa ojoggo borok, bo qualified ya, hinkhe bini tei college rokni kwbangma hamya wngwi tongkha, je next generation ni students rok rwng swrwngmung kaham khe maya wng tongkha. Hinkhe aboni kok phirokmang bo rwna muchungo je kaisa kaisa college o rwng swrwngnai, a phwrwngnai rok se je jani jani subject no phwrwngo. A jaga principal to joto jaga thangwi bo phwrwng glak. A jagani je reason wngkha je kaham khe college development bwskango kaham khe run khaimaya wng tongmani reason hwnkhe je chwng agini thekeno je pass out tongnai rok tei je present je tongnai students rok laisui naini o kwbangma nini rwng swrwngmani je department tongo, haste haphang thani bo laisui naiya, ADC haphang je tongnai rwng thani chwng je mansak agini thekeno, agi je ADC haphang tongnai bong thani bo laisui naikha, tabuk je tong tongnai thani bo laisui tongo, je mansak chwng try khai tongo, bahai khe omo development khai man hwnwi. Hinkhe ah jaga contribution sir ni to tongwi tongo, je chini principal in charge ni tongwi tongo. Bini logi logi bobo je mansak try khai, chwngbo je mansak try khai tongo. Hinkhe je college ni je development ni run wngya wng tongmani karon allegation to bini upor khaikhe tong glak. Karon bo to je mansak bini khai tongo. Hinkhe o jaga o oboni logi logi tei kisa koina muchungo je o je condemn khlaimani logi logi je chwng chini tabuk je ADC haphang tongwi tongnai rokno bo chini kaisa koimung je bwskango chwng to chini hukumu mukumu no mwthang rwna bagwi se college khulukjakmani ba. Kisa o dige o kisa chwngno nojor rikha ba. Karon chini hukumu no mukumu twi sanai obono twi chwng proud feel khaio. Je manwi no twi chwng proud se feel khaio, hwnkhe a manwi ni dige chwng ta kisa mane naikoljak hwnkhe ba chwng kisa chini hukumu mukumu tei kuchugo kanai next generation ni je students phainai rok bo teibo twrwk twrwk o dige o hapharo taisa kha warnai. Ar tei tamni hwnkhe chwng agi o jaga swrwng phuru bwswk struggle ma khaikha je rwng swrwng tongnai rok jaga jaga bui bai sajago music college o thangwi poriwi tamo manai, aro tamo life tong, future tamo tong, kunu kwrwi a jaga. Hinkhe amtwi hai kwbangma chwng face khaima phaikha, aboni bagwi chwng next generation je tong tongnai, tabuk at present, plus je bwskango phai tongnai rokno chwng abono bongno twi bahai khe chwng chini bwskango college no development khaiman, bahai khe bongni bwkhao chini college ni bagwi rwng swrwngmung, chini hukumu mukumu no bahai khe bwskango tubunani bagwi uansugwi manai. Abono twiwi chwng chaitogwi tongo. Tabuk kok khe hai je o je Dainik Sambad je potrika o je laithangjak je news ongkhorkha, o jaga o je allegation rwkha, hinkhe chini kok phirokmung bong thani bo tongnai je Dainik Sambad ni je adong songno je bo je kunu je news rwna swkang bo cherwi naya karwi bahai khe borok kubui kokno phunukna wngthung. Kubui kokno saimanya kwrwi je chini mung twi, chini bangra twi je borok silai kokha, abo to belai chaya. Ar chwng abono condemn khaio, totally chwng condemn khaio je manwi no cherya kwrwi je borok chini mung twi bangra kokna khe abo chwng chajakliya. Obo hai bobishoto future o tangthung, aboni thani chwng koinai jate abo hai future wngya twi. Chwng khe hinkhe tini Tripura Tribal Folk Music College ni kaisa association hinwi tongo, khajakmani tongo je pass out rokni ta. Hinkhe pass out ni je association wngwi tei je ta present swrwng tongnai students o college o borok bai baksa chwng miliwi tini o press meet o ma phaikha. Hambai haino hai angbo joto media ni adong songno, thaisingo bo to sai khwna rwkha je chwng tamni bagwi oro tini norokno ringwi ne oro tini ma manjakha. Hwnkhe main kok hwnkhe ang kwbang kok kolok thangliya. Main kok hwnkhe je college development wngya wngwi tongmani reason tamo? Thikno borok nuk je Dainik Sambad rok je abo kok silsakha. Abo thikno je college development aswk buini college bai baksa chwng khaimaya wngwi tongkha. Aboni reason bo ang sai khwna rwnai. Mane borok kubui swinani nangmani kubui ordek swikha tei ordek borok kubui ya no swikha, abono ang sanai. Abo wngkha chini college o prai koyek bosor romwi nai chini college ni subject teacher se kwrwi kho. Subject teacher chini college o age tongmani, a teacher kubun jaga o job mani bo thang paikha, hwnkhe tabuk chini college o je subject teacher tongna nangmani, a teacher kwrwi. Aboni bagwi tabukni simi ya, kwbangma bisi romwino chwng, jephru chwng aroni pass out wngya swkang se, je TTFMC ni pass out wngya sani swkangni simi chwng je ADC haphangni under o chini college tongma ba, ADC haphangni thani chwng kwbangma laisoka, borokno saka je chini college o subject teacher kwrwi wngwi tongo. Tamni hwnkhe o college o subject teacher kwrwi hwnkhe bahai khe swrwngwi chwng university o swrwngwi nai, university o competition khai nai. Hwnkhe amo hai kheno chwng thanai je ADC haphang tongmani borok thani bo chwng sankha, aphuru bo mungsa khaijakliya, chwng deputation rikha. Deputation rwmani yagulo chwngno kaisa interview ni bagwi obo nokhorkha, newspaper o nokhorkha, aboni yagulo hwnkhe no obo wng thangkha, tamo hwnai, corona phainai, lockdown ni bagwi abo postpone wng thangkha. A postpone wngmani pore election abo kwbangma omo problem ni bagwi teisa a je postpone wngmani je subject teacher nanani bagwi je interview postpone wngmani abo teisa najakliya. Hwnkhe tabuk teisa je tabuk at present je chini ADC haphang tongmani, borokni thani bo chwng thangkha je chwng ageni simi je chini demand tongmani chini college o subject teacher kwrwi, chini students rok subject teacher kwrwi no pass wngwi nai university o thangwi tongwi kha, university o thangwi nai kaham khe rwngya wngwi tongwi kha. O kokno chwng clear, chwng bar bar no laisoi saka. Chini pass out student, chini je at present je student tongmani, tai chini je sir, chini principal in charge sir, sir Suraj Debbarma, bo bo thangwi nai o kokno sawi kha je chini ADC haphangni thani sani kha je chini college o tamo tamo problem tong, tamo nangwi tong, samani yagulo phano tak phano abono naharjakya kho je khainani wngjakya kho je aro bo khoroksa tamo tamo teacher kwrwi wng tongkha borokno a teacher ni a seat no supungnani tak phano khlaijakya kho. Hwnkhe abo wngkha jeta at present problem choli tongmani chini college ni. Hwnkhe tei kaisa ang Dainik Songbad ni je adong je omono swikha, bono ang sana muchungo. Norok wngkha khoroksa, tamo hinai chini kubui fourth pillar hwno, kubui no bwskango tubunani. Hwnkhe norok si kubui no bwskang tubuyai nei, jeta kubui ya, bono se bwskango twi buino phunuk kha hwnkhe, khoroksa borokno aswk khe dusberi sakha hwnkhe bahai wngnai. Hwnkhe tei kaisa jeta chwng sa saya kho chini je pass out student, je at present student, kuno amo hai khe kebono dusberi samani se kwrwi kho, chini sir no samani kwrwi kho. Aboni yagulo se norok omo hai khe swi hwnkhe abo norokni against chwng next time jodi omo hai hwnkhe norokni against chwng kaisa kotor step naharjaknai hinwi ang sao. Kai jate omo hai jate tai wngya thun, abo ang norok thani koio. Tamni hwnkhe norok kubui no se bwskango tunai, norok chengra no, tatal no bwskango tunai rok ya. Hwnkhe teibo kwbangma amo hai reason tongo chini college o development wngya wngwi tongmani, aboni phaising chwng naharwi tongo chini pass out student, chini at present student chwng abono thik development phaising tubunani chwng chaitogwi tongo. Hwnkhe norokno saino khwna rwkha tam tamo reason twi development wngya wngwi tong. Hwnkhe kha khaio tabukni at present hapang chini ADC hapang naikhlaiano, naisigano chini o college no. Tamni hwnkhe chini o college wngkha chini hukumu mukumu, chini mwsamung, chini tammung, chini rwchapmung, abono twinai chwng swrwngwi tongo. Chwng abono swrwngwi tongmani jotono sao je chini rwchapmung, chini mwsamung, abono buini bwskango phunuk kha hwnkhe chwng belai proud feel khaio. Phiya proud feel khaikha hwnkhe a je abono twi je swrwng tongnairokno, boroknobo kisa nasikdi. Borok je abono twi swrwngwi tongo. Hwnkhe ang abono joto je chini o college no naikolwi tongnai je kuchuk beremo achugwi naikolwi tongnai borokno ang koina muchungo je chini hukumu mukumuno chwng twi tongnai students rokno bo kisa mokol naisik hordi hinwi nai abono ang koina muchungo. Hambai. Tini to 30 tarikh no tongkha. Aswk din tamo khe tongkha norok aswk. Abo to no 26 tarikh, 27 tarikh no declare wngna tamo se kubui omo hai wng tongkha. Chini chwng abono cherwi ma naikha, tamni hinkhe chini pass out student nokhormani kwbangma student no nokhorkha. Khe chwng jotono no chini kaisa group tongo, kaisa group swnamjak tongo, aro swnglaikha, chwng jotono no swngwi nailaikha, call khai swng nailaikha, kebo personally chwng swnglaikha. Tei chini je at present students tongmani, je oro swijakkha je pass out student tei at present student rokno, mane borokno omo hai khe allegation rikha, omo hai khe samani je abono chwng cherwi naikha je kubui de amtwi hai wngwi tong je student rok chini principal sir no chajakya wngwi nai kubui de newspaper rokni oborokno saka ba press rokno saka, omo hai khe chwng khus nai tongmani aboni bagwi chwng aswk late wng thangkha. Tei kaisa swngmung, nwng thaisingo sao, odek kubui swikha, odek hamya kok swikha. Abo khe bwswk jora tei kubui swijakha, abo? Kubui hinkhe omo hai je chini college tabuk phano, tamo hinai affiliation maya kho. Development. Ni chini college tabuk phano, tamo hinai kwbangma kubunni college rogo tabuk semester wngkha, chini college o omo hai wngya kho. Hwnkhe tei chini college o tei kaisa tongo, je ang thaising samani subject teacher kwrwi kho. Subject teacher kwrwi hinkhe nini kaisa jekuno college o subject teacher kwrwi hinkhe bahai khe develop wngnai ba. Nwng nono kaisa rwchapmungni teacher se kwrwi, rwchapmung swrwngwi nwng bahai khe exam rwnai. Tongkho nama se kwrwi ta. Nini mwsamungni teacher se kwrwi hinkhe nwng bahai khe mwsamung swrwngwi exam rwnai. Nwng university level o thangkha hinkhe aro aswk khe high level o swrwngwi phaijak tongo students, borok bai competition bahai khe khainai. Aboni bagwino chini college ni student rok develop phaising thangmaya wngwi tongo ba kubunni college ni student rok bai competition o tophano chaitogwi khai tongo. Tei kaisa ang aboni bising phano chini je college ni students rok omo hai khe teacher kwrwi wngmani yagulo phano kosto kosto khe swrwngwi buini college ni student rok bai competition khlai. Tabuk thaisingo no saka je chini college ni no khoroknwi pass out student tak PhD khainani chance mankha. Amo hai kheno teibo next je next generation ni students rok bo struggle khai tongo. Chini college onek struggle khai tongo. Abono twi chwng bar bar laisujak chini hapang, ADC hapang ni thani je kisa naisik di chini oro omtwi hai omtwi hai development wngya wngwi tongo. Student belai jwngjalo kwlai tongo, kwbangma competition no adang madang wngwi tongo, sao, chwng jotono sao, aboni yagulo phano takhuk naharjaya kho omono. Oro 50% kubui, 50% tatal abo wngkha, chini sir je principal in charge no je kok silchajakha, abo totally fake. Tai jeta kubui abo wngkha chini college development wngyano wngwi tongo. Ang thaisingo bo sai khna rwkha je tangwi development wngya wngwi tongo. Hambai.